ees on palju nõutud ja ihaldatud telefon Kätt S60. Just nii. Tauno, räägi, miks see telefon teistest erinev ja mis sellega teha saab? Tema puhul esiteks, ta on siis väga võimas, ta on kiire. Lisaks on tal korralik kaamera peal, ehk siis endast pilti tegemiseks näiteks. Ja loomulikult kätile, caterpillarile omane 1,8 meetrit on antud see kukkumiskindlus ja lisaks võib temaga minna ka siis vee alla. Palju tal vee sügavust on? Sellega on selline huvitav lugu, et tal on siin üleval ja all on sellised lülitid. Praegu on nad pandud 2 meetri peale. Ehk siis kui ma lähen vette, siis 2 meetri sügavusele ma võin minna. Aga seda on võimalik reguleerida. Ehk siis ma panen toopis 5 meetri peale. Ehk siis kuni 5 meetrise sügavusega vees võin ma olla tund aega. Kuni tund. Aga see on eeldus, et need on sisse lülitatud ja kõik klapid on kinni. Oota, aga miks peab keegi vee alla minema telefoniga? Põhjus on lihtne. Selle telefoniga võib teha ka vee sees, vee all pilte. Ja videosid. Ja videosid, täpselt. Kumb vähegi vajalik on? Ma lugesin, et sellel telefonil pidi olema ka termokaamera. Räägi sellest natuke. Jaa, termokaamera tal tõesti on ja oleme proovinud, töötab. Praegu võtangi ta siit samast ette, et saaks ka näidata reaalselt, et see ei ole lihtsalt nali, vaid ta on juba olemas. Ja ma teengi sinust ühe väikse video. Ja, siin sa oled. Eks siis soojus on ilusti näha. Näen isegi palju seda kraade nii-öelda praegu välja annad. No palju ma siis olen, mul peaks praegu olema päris kõva temperatuur. Hetkel tead, see naha peal on 31,9. Okei. Aga räägi natukene sellest samast termokaamerast, et ma saan aru, et seda saaks päris paljudes kohtes rakendada. Kes see peamine sihtgrupp on, et kas kuna telefon on põrutuskindel, seda saab kukutada, ta on veekindel ja nii edasi, et kas siin on nüüd piiratud sihtgrupp või see sobib igale kasutajale? Ta on rohkem suunatud ehitajatele. Ehk siis nendele meestele, kes töötavad tolmu sees, kellel võib see taskust välja kukkuda, ronid kuskil natukene kõrgemal ja tuleb taskust välja, et siis ta annab rohkem kindlust, et ta ei lähe selles suhtes katki. Ja termokaameraga saab mida teha? Termokaameraga võimalus on palju. Põhimõtteliselt on nii, kuidas fantaasia lubab. Et ma ise mõtlesin kohe, vaatan öösel, näiteks tahan vetsu minna, tult põlema ei taha panna. Ja siis ma otsin kiirelt üles, kus mu kass on. Kassile peale ei astu. Aga muidu on ju võimalik vaadata näiteks erinevate adapterite peale, et ega nad liiga kuumad näiteks ei ole. Sest ta näitab sulle ju ilusti selle valguse või ütleme värvi järgi, näitab ära, kui kuum see seade reaalselt on. No kindlasti on selle termokaamera puhul ka natukene rohkem veel rakendusi. Ma ise nagu hakkan siin vaikselt mõtlema, et ma saan ju vaadata oma maja isolatsiooni, ma saan vaadata õhuvoolavust. Kus kohas mul on soojus kadu kõige suurem. Ma saan ennetada tulekahjusid. Loomulikult. Liiga kuumad juhtmed, käin terve maja läbi, korras. Kus ta telefoni osta saab? Hetkel veel mitte kuskilt. Eks siis ta ei ole veel väljas. Meil on eri kokkuleppe, saime selle telefoni siia, saame seda proovida. Aga õige pea, et esialgne info on, et septembris tuleb ta Teliasse müüki, aga seda täpselt kuupäeva ma veel ei oska öelda. Vaadates selle telefoni spetsifikatsiooni, siis tundub, et päris kõva hind peaks tal olema. Jah, esialgne hind, mis talle peaks tulema, on 649 €. Seda ei olegi nii palju. Jah. Võrreldes tema võimekust, tema töökindlust, põrutuskindlust, siis igal juhul tasub see raha välja käia ja endale selline vinge nutikas sebida. Aga siis kõikidele tehnikainimestele varuge kannatust, varsti tuleb see telefon turule ja loodan, et pakub teile elamusi.